Hon yw'r Steddfod gyntaf i lowyr y de i chynnal ers y streic. Oherwydd yr ynghydfod hwnnw a'r pwysau ariannol ddath yn ei sgil, bu'n rhaid gohirio'r oel a dath traddodiad oedd wedi para dros 15 mlynedd ar hugain i ben, dros dro beth bynnag. Ers diwedd y streic, diflannodd yn agos i 7,000 o swyddi ym maes glôr de. Does rhyfedd felly fod nifer y steddfodwyr ym Mhafiliwn y Grand ym Mhorthcawl yn llai eleni. Ond mae'r rhan fwyaf wedi cadw'n driw i'r oel unigryw hon, ac maen nhw'n falch o fod nôl. Dyn ni falch bod sydd yn ysgol mlaen o'n bob blwyddyn. Beth sy'n bod arbennig o y steddfod mae chi? Yn enjoyo y Steddfod. Mwynhau yn popeth plant a core. Ond un ymwelydd ddath i'r steddfod am y tro cyntaf heddi yw Paul Robson Jr. Roedd gan ei dad, y canwr enwog o America, berthynas agos ac arbennig iawn â glowyr y de. Ac fel ei dad ynte, mae Mr Robson yn ymgyrchydd brwd yn erbyn trefn apartheid de Africa. Heddi roedd e'n croesawu penderfyniad Senedd America i gyflwyno gwaharddiadau mwy llym yn erbyn y wlad honno. I think it's wonderful. I think it's a defeat for Ronald Reagan. I think it means that the American people are finally fed up with apartheid and have forced our government to impose stiffer sanctions. I hope that the message will be heard across the Atlantic and that the Thatcher government will likewise be forced to impose stiffer sanctions. Mae'r gost o gynnal yr Eisteddfod eleni'n 8,000 o bunna, a heddi dywedodd George Rees, Ysgrifennydd Glowyr y de, a byddai'r arweinwyr yn gofyn i Senedd Ewrop am gymorth ariannol i sicrhau dyfodol yr oel. Ac bod ambell i fwlch yn y gynulleidfa, mae nifer y cysedleiwyr yn fwy nag eriod. Erbyn hynno bydd dros 2,000 wedi ymddangos ar lwyfan yr Eisteddfod hon, ac yn ôl y ffyddloniad fi'n dod mae ers y cychwyn, mae'r safon eleni gystal os nad yn well nag eriod.